Боахам лелабе волаш волча сага кхетаде деза, из болх аттагӀчарех боацилга, цунна дукха къахьега дезаргдолга. Волалушшехь воаллац кога бухьара аьнна, вай даьша оалаш ма хиллара, цӀаьхха карагӀдоалац из говзал караерзае. Дукха къахьега дезаш хул цу даькъе. Тхай аргӀанара программе оаха вувцаргвола Йовлой Мухьмад ший низах тешаш ва. 40 совгӀа шу да цо ший боахам лелабеш къахьега. Из болх дӀаболабаь цхьаккха а ше дехке ваьнна вац яхаш дувц цо. Ший зоотехника говзал караерзаяь хиларах, болх атта дӀабахьа аьттув боал ший, йоах фермеро. Ший сен тӀара дӀаволавеннав хьадийцар цо. Со седа ферма тӀа болх беш, иштта беш, цига цу хана Союз еха ма ехангехьа, лаьтташ дийца хана хьаийца, со седа дийца хана, специалист ва зоотехник. Сай укхаза лаьтта хьавидалита дайта. ДӀаволавеннав со дӀаволалуш. Сайна болх дукха безар. Цу балха юкъе эггара халагӀдар фу хет? Ераш хьайбаш ма дий ераш. Хьайбаш цӀагӀа цхьа бежан леладе хала ма дий. Ӏуйранна, сайранна, укх доаханца хала баха ба аз болх. Укхаза тӀахила лез массахана. Дийнахьа кхоач хӀама мел лез. Ну, обычно сага яр ма ухад деций хьона. Цамогаш хилча маха тохаш, обработка еш, хьожаш деций хьона. ТӀаккха хьожаш ца хьажа, ца хьажа. ТӀаккха отёл йолча хана геттара деций хьона, хьажа везаш хул. Ахана фуд по графику, ахана хӀама мелари по графику деттари, хӀана аьлча, одновременно Ӏа детташ ца хилча, Ӏа пура хӀама мел ца хилча, царех пайда хилац Ӏа. Ший определённо иштта хила деза царна, иштта порядок, распорядок дня. Бакъдар аьлча деций, оаха, хӀанз са зӀамагӀа воша, со, тхо да укхаза лелар. Кхо семья я укхаза болабелар. Тагетар оаха, бакъдар аьлча, шекари, маькхи, из дӀахо балар, хӀама хӀанз огороде дӀаю аз ший йола хӀама. ХӀанз сатхьа я аз. Коартол, ябакх, хох, саьф, ший йола хӀама дӀаю. Овощи деций, молочный хӀама, ший йола хӀама деций, цӀагӀа йолаш я. Хьаяккха йолаш я молочный продукташ. ВаллахӀи, хьа база дохка ца везаш, цӀагӀа хьаухаш. Реализаци дӀайода. Хьай хьаьнал, хьай къахьегаш, тӀадар хьайцар деций хьона. Е качественный хилац, е цӀена хилац деций, хьай къахьегаш. Хьаьнал хьакилис къахьегаш хӀама деций хьона. Бусалба хьаьнал дика ма дий из. МоллагӀа мара ха оттам ца хиларах, боахама къахьегамхой шоай болх юхасоцабе бокъо йолаш бац. Иштта хьинар къахьегаш ва Йовлой Мухьмад. Таханарча дийнахьа 100 хилла хьайба да цун боахама доалахь. Ераш около 100 голов ба са. Дойный 50 голов ба. ХӀанз отёл еш, иштта дера, лакха иштта да. Ӏаьсий деш дераш. Е говраш деций, отдельно деций хьона. ДӀачуяхка леладе, ахана чӀоагӀа ухар беза говраш. Е чӀоагӀа, е самарни говраш. ХӀанз укх шера хьалла хьунагӀара километр 2 хий Ӏодийна, хий Ӏочудилла дӀа мешки пурба баьб аз. ЧӀаре дӀачукхийцад аз чу. ТӀаккха сад лаьрхӀа разный фрукташ дӀайийна, ший йола хӀама. Со укхаза лела лет 40 ма дий, тӀаккха укхаза ший руководителаш хиннаб укхаза хьалха республике. Руслан хиннав Аушев, Зязиков хиннав, Евкуров хиннав, хӀанз ер Калиматов Махьмуд-Ӏали ва. Ну, хӀанз укхо лелача хӀамах, укх Махьмуд-Ӏали лелача хӀамах хӀанз дӀахо хургдац цо. Лицом фермерашта, КФХ, ший мукъа вале а, веце а, хӀанз цо хьажача телевизорашта массанахьа гӀо водаш, наличие доахан да, дац, болх беш бохк, фу деш бохк, мала деш бохк, хьожаш вер. ХӀанз укхо дийцар цхьацца ер хозяйство, ер фермераш, новкъостал даь цхьацца хӀама хьадергда хет цо. Из дакъа цхьацца эшаш хӀамаш бале, техника хул, кхыдар хул, иштта да. ВоагӀаш ва-кх со укхаза. Ераш молодняк я, по группам дий, отделить даь леладу. Тёлкаш отдельно, бычки отдельно, по группам шоай возраст хьежжа. ТӀаккха хӀанз во время отъёла дийцар хьона, из дац аз, тӀаккха отъёл листам яьннагӀа, из хьачудаьхки на привязи, на откорм дӀаоттаду аз доахан. Укхаза вара ераш. Ӏаьсий дий, зӀамига Ӏаьсий, молочный. Мел хургда ераш, Гале? Где-то около 30 голов хургда-кх ераш. доахан, молодняк. ТӀаккха хӀанз укх чудоахкачарна доал деш хала дий, дӀахеца лелаш дола доаханал? Чудоахкараш, дӀахецараш разница дац, дац де. Ну, чудоахкачарна атта да, хӀама дӀаеллаш дийца хьона. Из ма дай а, ара лелаш постоянно тӀехьа лела ма езий хьа. Цу хьунагӀа дӀадахача, ара лелаш да, цу хьун юкъе яхьа шорта я. Оаха лорхӀе, лицер я тхо укхаза дӀайийна. Лицер лу, кор лу, Ӏуйранна, сайранна. Хий постоянно латташ да, кор латташ я. Хий шийла мел леладе йиш яц? Укх шун наькъа дац, наькъа дац. ТӀаккха ара лелаш, хьа цу хьунагӀа ӀодоагӀа хий мел ца доагӀа. Наоборот, хьунагӀа лелаш дика, дика дарста хул. Организм уже из да царна, закаляться да царна, ара лелаш. ЙӀайха чудоахкачул доахан ара лелаш. Цхьа шоана бӀаргагун дерригаш доахан дийца. Ӏуйранна, сайранна, сайранна хьачудоахкаш, хьунагӀа Ӏочудоагӏаш, иштта хӀама ехкаш, йол ехкаш лелаш да-кх уж. Вешта лоа долча хана помещени хьачудоахк укхаза. Дика хул. Хий, ахан, духьал хий хьанна мел, малоган хий мел да. Нормально шаваь хий пейна мишт. Да, хьа отеле вежал доахан дий, дакха дездан доахан дий, царна шийла хий мала мегаргдац. Царна яхача шийла хий молча выкидыш хургбий цун. Дан Ӏасилг хьадергда цо тӀаккха. Вообще лораде деза уж. Отеле е дӀайха гӀерта, етт дийца, укхаза хьачубаьккхе отдельно. Отлично даь балаца, под наблюдением лелабу аз. А ший дийца, отеле ца даь, ший из Ӏаска даь, цхьа кӀира даь, доахан са дӀаарахец. Открой дӀаоттадаь дац уж. Ну, е хӀама я, ялтан, ну, на привязи дӀаоттаде, где-то к весне дӀаоттаду аз. ХӀанз доахан отеле ца даь даларе. Ну, ер помещени ер цу тӀара да-кх са. ХӀанз да аз сеновал гой, уж хьачуяьккха латт цу йол. ХӀанз са сеновал хьае, деррига вӀаштӀехьа уж доаллар. Сеновал уж хьайийллар ва са, Дала аьнна дерг. Лаьтта дий со. Лицер дӀайийна аз. Шера дийца хьона, кхозза, шозза дале, кхозза дале хьокх аз. Где-то 5000, 6000 пачка заготовить де. ЦӀи латта йол йисай сога из. ДӀаоттаю аз на зиму. ТӀаккха ча аз баш хьаэц, корма аз хьаэц, хьажкӀа хӀама хьаийце. Цо дийца хьона. Се дробилка я са цӀагӀа. Оаха чирча дӀа а тохаш, ялта дехк аз. Ялта дукха дӀа мел лу, йол кӀезига йилча, просто санна для жвачки йол хилча хана ес откормлаш доахан. А детта доахан дий, царна хӀанз зац хьун юкъе дӀачудахача, царна зелёный маслица юкъе, хьун юкъе ца гӀолдаьннай. ТӀаккха сарахьа чудехкача, ялта Ӏодул, йол Ӏоюл-кх, и дополнительно. ТӀаккха бийса яхьа ма йий, тӀаккха шоай иштта дика хул бигад лезаш, иштта лелаш хилча. Мухьмада боахама доалахьа леладеш хьайбаех дукхагӀдараш детташ доахан хиларах, цу даькъе болх ахтаче боаккхаргболаш, шура хьайоаккха аппарат Ӏалашъяьй Мухьмада. Цох лаьца дийцар фермеро. Ер доильный аппарат я. Укхунца цхьана детташ атта да дийца, цкъа укхунца детта доладаь доахан вешта ручной детташ хилча, детта раьза хилац. Укхунца цхьана детташ хилча, массаж дика йо, шура Ӏа цӀена йоаккх дика. ТӀаккха дитта сиха воал. ХӀанз укх чу дийца хьона, из доахан дийца хьона, ши-ши, ши-ши сиха укхаза хьачудала гӀерташ, цаӀ дӀабоагӀаш, шоллагӀа сразу очередь латташ нах мо хьачугӀераш доахан детта укхаза. Укх чу хьачуйоагӀа ший, укх флягаш. Ер хьализа маьнги хьай дийца, вылить мара дезац. Цхьа литр 20 иштта йоцург юхача, хьачувеча. Шура хьай перелить де посуда чу. ДӀаийзаду. Да, цӀа яь, цига ши тхай сепаратор чакхъяьккхе. Под реализацию. ТӀо нохча хӀама хьаяьккхе. Цига ши. Ӏал база бахьбеш хилац, сразу цӀа дӀакхоа. ТӀаккха из шура хьайоаккхаш волаш малх ва? Шура хьайоаккхаш волаш, са зӀамагӀа волча веший хозяйка, цо Ӏодеттаду. Ер етт бетта аттагӀа долаш, укх шу дийца хьона, етт хьашин баьллинге, укх ши лакхе, лакхе ши пуд. Ши гӀаж дийца хьона, дӀачу ма хулий етт, маьждиг бетташ иштта ма хулий. Ши гӀаж дӀачу а, тӀаккха ши капитально ши меттахьа ца боагӀаш дӀаотт. Хьаераш аппарат да, пациент да, Ӏобетта бар бест. Цо уже Ӏама доахан дий, Дала хьакхалахь хьачуеккхабе хӀама деза хьа. НиӀ хьайийларе, сразу хьачубоагӀа етт, бийтар дац, дӀаахийца мара безац. Чо удобный я. Ер хьаяь дукха ха йий? Я, ер хьаяь, примерно ши шу хургда аз ер хьаяь. Муц массаза а деза лоархӀаш хиннад наха. Цхьацца долча лазарах дарбан леладу из. Цу даькъе къахьегаш ва фермер. ЦӀагӀа массаза цӀена моз хургдолаш, нокхарий леладе лоӀам хинна, царца къахьега аьнна из болх дӀаболабаьб Мухьмада. Цхьа 35 хиллал никъ ба цо лелабеш. Ераш нокхарий, ераш кавказские яхаш да ераш, ераш аз дӀадоладаь где-то пхи шу, ялх шу хургья. Укхаза аьхки чӀоагӀа хоза хул укхаза. Укхаза хьех сам йий укхаза, хьунагӀа чӀоагӀа. ТӀаккха липхой мод яхар чӀоагӀа чам болаш дика хул из. ТӀаккха разнотравье хул. Хьуйха йолаш хилар атта да. Хьуйха йолаш хилар атта да, массадолча хӀаман атта да ший йола. ТӀаккха никъ баьлча дийца йола. ТӀаккха гаьна цу дӀа тхов баха бай. Сразу хьай заодно хьай доаханга хьожаш, хьай доаханга хьажа ваьча, хьай нокхарашка хьажа хьай. Боху дӀахо. ТӀаккха мел цхьа нокхар? Да, цхьа 20 пасанг ху бакъираш. Бакъираш. ТӀаккха цкъа кхийжа эггара халагӀдар фуд? Ераш дуллача хана, массахана тӀалаттале цкъа, хьежа, хьо ца хилча, баьлла-баьлла дӀа ма воде никъ. Хьежахьара, из хьай ханнахьа из, дӀаяхьар, моц, на зиму, ахана дийца хьона, подкормка ялар, хьажа веза Дала ди. Ӏа дукха хало еш болх бац, ну, нерваш успокоить ду. Фашкарий лазар хул царна. ТӀаккха обработка ю. Специально молхаш я из деш. Хьалха баьцар фашкарий хьаюрна никъ тӀехьа хана. ТӀаккха нокхараш дукха зе хиннадий уж? Да, цхьайолча хана, дӀабаьстинг даьлча, дай хул цхьадараш. Зе хул, тӀаккха хӀара нокхаро аьхки баьлла-баьлла, цхьан нокхара шиъ хӀама хулий. Иштта дӀадолх циден цара. Ераш беркате хӀамаш я нокхарий. Еза хӀамаш я. Назим укх шера Ӏаяха шийла мича хиннаб вайна. Да, яшка чура утеплить даь, иштта латтад из укх шера. Ӏаяха мороз хиннаяц, шийла хилча, укх цӀагӀа дӀачудехьа Ӏооттаду аз. Укх шера кхы дӀачудехьа дац. ТӀаккха кӀаьнкар маца баддолаш, маца юха хьалархийцаш ва? ХӀанз вайна мах хьажа хьайоахаелча, да, аз хьадийлача, кӀезига хьаарадуллараш. Ну, юха меллинге бӀаьсти. Арададдакхараш хӀанз. Яхьа хӀама дӀаелаш, дохкаш-дохкаш. Ший лаьтта доазув тӀа укх шера боккха боацаш Ӏомабаьккхаб Мухьмада. Из хьалбузаболаш хьунагӀа 2 километр Ӏочукхаьчача боалаш болча хьаста чура хи Ӏочудиллад цо. Цу тӀехьа юхьъелча Ӏомачу чкъаьри Ӏочухесса лаьрхӀа ва из. Хьайбаш леладарал совгӀа, йоккха йоацаш беш я Мухьмадага. Тайп-тайпара гаьнаш, комараш хьалкхую цо цига. ДӀайхача ахкан замалахь баа сомаши комараши хургйолаш, чам хиннаб цунна из беш лелаяра болх дӀаболабе. Ераш аз дӀаяха уже ши шу даьд. Разный сорт ши шу га дӀаяха аз. Хьач, кхор, Ӏаж, персик, гӀамгӀа, боал, ши хӀама по два-три штуки дӀаяха аз. Клубника дӀаяха аз. Ер лоа Ӏаддалца хьахулаш клубника я, ший тайпара сорт я. ТӀаккха малина яха аз, баха яха малина. Ер шин тайпара малина. Весенний, бӀаьсти хьахулаш. Цул тӀехьагӀа до самой зимы хулаш цхьаькха иштта йоккха хулаш малинаш. Шин цхьа яха юха дополнительно рассада кийчъяь из дӀаяха. Кхы дукха дӀаяха дац, цига гӀор лаьтта улсса яха. Цига хьа цӀиздаь. ХӀанз хий Ӏобилладий аз хьунагӀара. ТӀаккха укхаза чу лакхе да бошка оттаяь, царна постоянно хий хургдолаш. Иштта болх лаьрхӀаб аз укхаза. Цу гаьнашта доал мишта де дезаш хул ший хана? Гаьнашта, отту дезаш? Обрезка яь аз ахана. Обрезка ец ший хана. ТӀаккха чӀонк латадаьдий, хьахилла обработка ец, из доацаш, нана хӀама латаргйоацаш. Гонахьара обкопать де деза. Иштта доал деза ахана. ХӀанз укх шера хьахетаргья, урожай яла мегаргья, уже ши шу даьд из хье кхоалаш. Малина я сох аз, со дӀаяхача шера уже шортта хьахиннар со. Ер чӀоагӀа беркате хӀамаш я малинаш. Иштта укхаза хьавеча, цхьацца сакъердам хул-кх, цхьацца яа дийца хьона, хьона реза тайпа фрукт хул, комар хул, малина хул, укхаза хьавеча, да, доагӀанга хьачубаьлга хье, беша хьачуваьле, хьа укхаза болх бе, да, пруды юхе дӀа а ваьле, цига кӀезига яа а яьй. Иштта салаӀа укхаза ара, хоза ма йий укхаза ара, хьанах. ХӀанз ераш хьатӀахинна дика далата, дӀахо кхы беш дӀашийре? ДӀахо беш дӀашийре лаьрхӀа ва со, хӀанз уж дӀадихьад аз, бӀараш дий, рассада дӀайихьай, уж дӀайихьай, цхьа 200 штук, да, грецкий орех дий, из дӀадихьад аз. По периметру хьалла хьона яхаш да, са лаьтта мел да, дӀадохадаь, бӀараш дала аьннадарий. Е грецкий орех дий, вай кора бӀара, доккха бӀара, из дӀадохадаь аз. А ераш уже рассада йолаш бий са, малина дӀайолалу лаьрхӀа ва со, бӀаьсти йоалаш. Иштта потихоньку, потихоньку хьаиздергда-кх. Тхо фермера боахамга хьежаш лелача юкъа деррига доахан чудаьхка уж детта ха ялар. Мелача хица шим ӀацӀенбаь, цу тӀехьа пхашка хьакха из бокъбаь аппарат дӀаоттаю. ДӀахо еррига шура хьаяьккха йисте яллалца юхе латта мара везац. Доахан аргӀа-аргӀа хьачуух уж детта аьнна белгалъяьккхача метте. Гаргарча хана фермер салаӀа йиш йолаш вац. Ший зӀамига беш дӀашийре лерхӀ цо. Цу тӀехьа цун болх чакхбаргбац. Кхы а дукха къахьега деза цун. ХӀана аьлча дукхагӀа хьайбаш леладе волавала лоӀам ба цун.